Nā, kua whakamānawatia te ringa toi taiea o Ngāti Kahungunu me Ngāti Pāhauwera a Sandy Adshead, mōna i whakatakoto i te tūāpapa o ngā mahi makaurangi hei whai mā ngā ringatoi Māori o te wā nei. Koia te matua o ngā tohu i whakawhiwhia ai i te Pō Whakanui Toi Māori o Te Waka Toi i tū ki Rotorua i ngā rangi okioki nei. I te tohu whakamaumahara ki a Te Arikinui Dame Te Atairangikaahu. Sandy Adshead. He tipua kua aua atu i te 50 tau e hora ana i te toi Māori ki te ao. Koia te manu e rērere haere ana i ngā teitei o te pūwhakahara. Te tangata e tino mātatau ana ki tēnei mahi, ki te mahi mākaurangi, ki te mahi kōwhaiwhai. Koia tāna. Mai ōna tīpuna heke ki a ia. He tohunga toi a Adshead nāna i whakaū i te pūmanawa toi Māori ki ngā kura i ngā tau 60. Nāwai ka tīpakohia e te Kuratini o Te Tai Rāwhiti i te tau 93, hei kaiurungi i te kura toi Māori rongonui o te motu a Toihoukura. Hei tā Adshead ko te matua o te pō nei, He whakanui i ngā momo toi Māori katoa. It is about trying to get some measure of recognition for Māori art. You know, and with the awards, they've always been awards for, I'd say, um, mainstream New Zealand. Mai anō i te tau 86, koia te matua o te pō nei, heoi nō te hanumitanga o te Poari Waka Toi ki te Kaunihera Toi o te Motu i tēnei tau, Ka pupū ake te māharahara o tēnei mema waka toi o mua. I just hope that the ones that are there representing us are going to be mindful and hear the message that's coming through from the rangatahi about what they want to achieve. O ngā mema 13 o te kaunihera, tokowhā rātou nō te waka toi, me te kī taurangi a te heamana o te kaunihera, e kore ēnei taonga Māori e huri tuarāhia. There's no doubt but they will continue. Uh, we need to celebrate uh, Maori success in the arts and culture, and these awards have such a reputation, there's no way we couldn't continue them. Oti ake ko te tohu reo Māori i riro i a Tākuta Apirana Mahuika nō Te Tai Rāwhiti. I whakanuia hoki a Tākuta Rose Pere, a Te Wārihi Hetaraka, a Liz Ellis, a Danny Poihipi rātou ko John Hovell Mō rātou e whakamomori kia ora ai ngā taonga Māori rerekē. Kereama Wright, Te Karere.